Nikhwali protection fees kobani? Kwabani? Zinto zazelwaphi ezi nikhupha kuzi protection fees? Ikumkani yesizwe sabathembu kumkani ubuyele ekhaya Dalindyebo ukhuthaza uluntu ukuba maliqhagamshelane namapolisa xa lufunwa imali yokhuseleko okanye i-protection fee ngonqevu. Incidents of identity theft, visa fraud and corruption will keep happening over and over and over again forever if we fail to digitally transform Home Affairs. Sebeleze ekhaya lithi luwafumene amagosa abandakanyeka kubuqhophololo bomba wesiqinisekiso sokuzalwa kukaChidima Adetshina nobengenele ukhuphiswano lukaMiss SA kutshanje. Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Bruce ubhengeze iqela lakhe lethutyana eliza kudlala imidlalo yokuzibekela indawo kwi-AFCON. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Ukumkani Zwelibanzi Dalindyebo wabathembu uxelele inginginya yabazali nabantu ngokubanzi ukuba ngomso ibuyele esiqhelweni imeko yokufunda nokufundisa kwisikolo samabanga aphantsi lapho Mikhwezi eMthatha West eMpuma Koloni. Esi sikolo sivalwe kwiveki ephelileyo emva kwezityholo zokuba kukho abantu abanyanzelisa ukuhlawulwa imali yokhuseleko kwingxowa-mali yesikolo ejongene nepali ye-internet ephakathi kumasango esi sikolo. Kwelinye icala umongameli we-Eastern Cape Chamber of Business uMnumzana Vuyisile Nhlabathi uthi omnye wogqirha kwabo bazingcaphephe kunyangeni ingxaki zamehlo ulivalile ishishini lakhe ze yena nabazali bakhe baya kugoxa apho kungazimntu besoyikisela ubomi babo emva kokunyanzeliswa ngabantu abangaziwayo ukuba mabahlawule imali yokhuseleko i-protection fee ukutsho uNtsikinoyiya unengxelo ezeleyo. Umongameli we-Eastern Cape Chamber of Business uMnumzana Vuyisile Nhlabathi uthi asixhenxe ewonke amashishini aselevalile eMthatha nje kuphela nenyambalala yabasebenzi ephulukene nengqesho. Abasomashishini uthi bakhethe ukuwafulathela amashishini wabo kuba benyanzeliswa ukuba bagoba uphondo kwizinyanzeliso zentlawulo ye-protection fee. Ibhizinesi nganye kulahleka abantu abahlekelwa abantu ngaphezulu kweshumi abasupport ifamilies zabo. Lonto le ithi ukuthi le ndawo yethu ihleli kukho izinga eliphezulu le-unemployment lisazawunyuka kwakhona, and i-unemployment ke yenza uba nobudlobongela bube buninzi. Ibuhlungu lento yenzeka bavalile somashishini kunjalo nje ke ngoku ibuhlungu lonto leyo kungebuhlungu akhange uyiplane lonto zivalile nabanye nezikolo ngoku iyawutshona nasezikolweni. Esi sikolo yilapho Mikhwezi yamabanga aphantsi ukumkani uZwelibanzi Dalindyebo ugaleleke ephahlwe ngamapolisa axhobe afamacala emva kwezigrogriso ebezithe ndi kumakhasi onxibelelwano uWhatsApp zisithi izawugxotshwa intlanganiswa namhlanje. Waqala ngokukhuthaza uluntu ukuba maliqhagamshelane namapolisa xa lufunwa imali yokhuseleko. Nikhwali protection fees kobani? Kwabani? Zinto zazelwaphi ezi nikhupha kuzi protection fee? Ngobani aba? Xa sifuna uba bachazeni nitshona phantsi kwebhedi. Talk to us. Talk to the police. I have the very best now. And the police, they stand their ground ngoku. Kodwa abatyholwa ngokwenza ezi zinyanzeliso kwesi sikolo bathi ngamampunge lawo. Into ekuthiwa yi-protection fee ke sisi andifuna uphosa mna ndiyazi noba yinto enjani into ekuthiwa yi-protection fee andiyandirhala ke zicacisele into yoba unoba yinto enjani ngoba kudala ndahlala phantsi ukukhulela kulo Mthatha West but andizange ndayibona mna into ekuthiwa yi-protection fee andiyazi. Kufike umntana phaa endlini yam esithi bothukile kubethwe utishala apha esikolweni. Njengabazali ke siye sothuka soyika saxakwa into okokubana inoba kwenzeka ntoni kodwa ke asikazi ba kwenzeka ntoni. Ixhala lethi ke ngokuthina abazali balaphela lapho Mikhwezi into yokokubana ingaba abantwana bethu bazothini nabethunana ootishala bethu bazothini. Siyakhala bethunana sicela urhulumente asincede kule ngxaki sikuyo. Into engekhoyo leyo
into eyenzekileyo qha apha kuba kuzocelwa uprincipal udeputy principal into yokokuba ngabana makeze komkhulu azokuphendula into yoba uthini umcimbi wethawa lo ke ngoku sekuthethwe ngawo. Isithethi sokhetshe kweli phondo warrant officer Ndiphiwe Mhlakuvana ungqinile ukuba bayazazi ezi zityholo ze-protection fee. Ukumkani ulebele intetho yakhe ngelithi ngomso ngentsimbi yesibhozo uzabe ekula masango esisikolo uqinisekisa into yokokuba abantwana besikolo bafunda ngokukhuselekileyo yaye neetitshala zisebenza zingenadyudyu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Njengenxalenye yokukhusela iziseko zophuhliso, iziko eliphehla umbane kweli Eskom liwuqhawula umbane ofakelwe ngongekho semthethweni kwilokishi yaseDiepsloot kumntla weRhawutini namhlanje. Abahlali bale lokishi bathi Eskom ngeqale wathetha nabo phambi kokuba athabathe linyathelo lokubaqhawulela umbane. Uceba waseDiepsloot uAbraham Mabuke uthi abahlali balengingqi babhenele ekubeni batsale umbane ngongekho semthethweni kuba uEskom esilele ukuphendula izicelo zabo zokufakelwa umbane. These transformers, illegal transformers that are all over around Diepsloot, are brought as a result of Eskom delay in response to lack of electricity in our community. Above that, we are frustrated by the high rate of crime that is here in Diepsloot. The area is always dark. If there is no lights, crime rate is high. Kusenjalo isithethi sika Eskom uAmanda Gqithi uthi baza kuhlawuliswa abahlali abafunyenwe benetyala ze emva koko banikwe ibhokisi zombane ezintsha. We will then engage the community members and the customers so that they pay the fines. We'll issue them with remedial fines that they need to pay, and once the fines have been paid, we will then start with the replacement process. Abahlali baseDiepsloot bavakalise inkxalabo ngokuqhawulwa kombane wabo nguEskom namhlanje. Sine problem la eDiepsloot sibona uEskom ngathi sithatha iadvantage just because 2019 uZilu Eskom wenza the same thing ayenzayo khona manje. Waphuma engena esipromisile ukuthi if usibhadala ama-fine uzosibuyisela yama transform. Into eyenzakala la Diepsloot is very painful. It's very painfully nimzwile no councillor akhuluma lapha ukuthi njengoba iarea like number 6 iyoba in a darkness then lokho kuyokhuphula necrime. uEskom uthi ukutsalwa kombane ngongekho semthethweni kule ngingqi kufaka uxinzelelo kweliziko kwaye oku kubangela ucimicimi kunye nomonakalo omkhulu kwiziseko zombane. Umphathiswa wesebe lezekhaya uLeon Schreiber uvele phambi kwekomiti epalamente namhlanje phelekwa ngamagosa esebe lakhe. Elisebe lezekhaya lithi liwafumene amagosa awayebhalisa isiqinisekiso sokuzalwa kumba kaChidima Adetshina nebengenele ukhuphiswano lukaMiss SA kutshanje. Isebe lemicimbi yezekhaya likhuphe ingxelo laze layingenisa epalamente ngokuphathelene nophando lwayo ngakulowo besakuba ngumgqatswa kukhuphiswano lonobuhle iMiss SA uAdetshina Chidima. The department has identified officials who registered the birth at the Home Affairs Office in Johannesburg. One of the officials has since passed on. The department's investigation is at an advanced stage. This investigation now includes the involvement of the Directorate for Priority Crime Investigation, the Hawks, and DPCI. Kusenjalo umkomishinala webhodi elawula imida kweli uGqirha Michael Masiaphato ucacisele le komiti indlela abemi baseLibya abangena ngayo kweli bezokufumana uqeqesho kwikampu yaseMpumalanga. The first group actually entered South Africa on the 21st of April. There were 24 of them. They arrived at Cape Town, at OR Tambo International. Indeed, they were having the studied visas as issued in Tunis, as it were. And of course, as the minister had indicated, these are those visas that are issued in a handwritten context. Ukanti umphathiswa wesebe lezasekhaya umnumzana Leon Schreiber ukhale ngelithi inkqubo yobuxhakaxhaka bale mihla kwisebe lezekhaya ayiqinanga kwaye kufuneka iphuculwe. Home affairs systems are vulnerable to fraud, corruption and discretion because they are outdated, antiquated, paper-based, manual and therefore open to subversion. Isebe lithi zonke izazisi zabemi baseLibya zithathiwe lisebe ukuze ziqinisekiswe
Ukanti kumba ubuqhophololo ngakwelika Adetshina Chidima, isebe lithi lityelele lo mama owabelwa isazisi eTshwane kwaye iinkcukacha kwisazisi sakhe sokuqala zihambelana nezo zikwirekhodi zesebe zikamama ka-Adetshina kwaye uphando luyaqhuba. Luqhubile kwakho ngale ntsasa kwinkundla kamantyi yaseMdantsane eMpuma Koloni uphando malunga nokusweleka kwabafundi abangama-21 kwindawo yentselo yaseNyobeni ngoJuni ka-2022. Unalo Mthizana nobefudule hamba kule ndawo yentselo yaseNyobeni uqhubile nokunika ubungqina bakhe echaza ngeenzama wazenzayo ukuzama ukusindisa ubomi bamaxhoba ngemini yelishwangusha. Uphinde wakhwela emkhumbini wanika inkundla yaseMdantsane ubungqina namhlanje Unalo Mthizana. Unalo uxelele inkundla ukuba wayekhona eNyobeni ngalamhla wesithwakumbe sokubhubha kwabantwana abangama-21 ngo-2022. Umthizana uthi ukhumbula kakuhle ebona umhlobo wakhe uInathi selebhubhile ephakathi kweminye imizimba yabantwana esele bebhubhile. Babe besangena ke nabanye abantu abasuka ezantsi nabanye benceda befunqula abanye baye besakhwaza nabangenayo ba DJ cima umculo uDJ wamcima umculo baye bechaza abantu bayafa abantu ezantsi ke sazama uvusa uThuso noSiphiwo baThuso masehleni sokhayelana umzala phandle sehla noSiphiwo noThuso sijonga uInathi xa sisehle stepsini xa sisithi sibona uInathi apha ezipasejini xa simbona apha epasejini simbona elele incango abanye abafana. Xa sifika pha kuye sifike beke ingalo phezu kwenye umfana sabe sizama umfunqula ummuvisha simbeka kulinye icala sabe simvusa batsho umivuka vuka. Uthi wazama ukunceda elinye ixhoba alaziyo. Sise sisajonge leyo ndabona umfana kwaba babenyuswa onguAzizipho angumeza wami ndizama unceda yena cause ulele nalanto ufendile ndithatha amanzi. Ndithatha amanzi la ndizama umchiza apha ebusweni. Babe besithi abafana babemphethe mandimyeke lo muntu usulekile. Ndabe ndingabhelieve kwaloo nto. Unalo uxelele inkundla ukuba umnikazi wendawo yentselo uSiyakhangela Ndevu wayekhona ngoba busuku bentlekele. Uthi baye bacingela ukuba lo kaNdevu ngomnye wonogada. Sabe simphendula ke thina ke wabethethe bawuthanda mna. Sabe sihleke thina ke netshomi yam uSiphiwo esithi asithela notywala bu-expensive. Ahleka le nto esithi ndithela utywala bu-expensive. Kaloku sasicinga ibouncer thina. Le nkqubo yophando iza kuphinda ihlale ngomso kule nkundla. Inyenyisi wemiqathango yebheyili ngakumapolisa KwaZulu-Natal alishumi ajongene netyala lokuzama ukubulala. Esi sigqibo senziwe ngenjongo zokunika ithuba lamapolisa kuba asebenze ngokukhululekileyo ukanti lamapolisa abanjwa emva kokudubula usomashishini wasekuhlaleni kuhola wendlela M13 kwinto athi ayenza ngempazamo. Inhloko yejaji uJaji Raymond Zondo uthabatha umhlala-phantsi ekupheleni kwale nyanga emva kweminyaka engama-27 kwiinkundla zeli. UJaji Zondo wachongwa njengejaji eyintloko ngonyaka ka-2022. Sithetha nje uyaqhuba umsitho wesidlo sasebusuku eMarriott Hotel eMelrose Arch nalapho kusithwandle lantle kuJaji Zondo kukwabulelwa negalelo lakhe kwinkqubo yezobulungisa kweli. Ezihlangwini zikaJaji Zondo kuza kungena isekela lejaji eliyintloko uJaji Mandisa Maya noza kuba ijaji eyintloko yokuqala yasetyhini. Kulindeleke ukuba umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa zimase lo msitho. Amantombazana amabini uWaruna noUnaliruna Tsiyani bathabathe igxathu lokufundisa uluntu ngamaqhinga ezoshishino emva kokuzibandakanya nenkqubo iStudent Advancement of Global Entrepreneurship. Ezintwazana zaqala ukuba ngosomashishini ngonyaka ka-2021 yaye zithi ikhona imingeni xa ungusomashishini. Ezintwazana ezimbini zizinike uxanduva lokufundisa uluntu kweli nangaphaya kwemida ngamaqhinga ezoshishino. Nakubeni zisithi bekhona imingeni eyathi ngomnyaka ka-2022 yabangela ukuba zilivale ishishini ezasele ziliqalile. Noko kunjalo ke zahlala phantsi zagwadla amaqhinga okuqhubela phambili zezathabathisa kwakhona. We started in 2021. We first started as balloons and treats, basically selling at your local markets. And then in 2022 February,
we had to close down the balloon business because it just wasn't environmentally friendly and we were not accepted in many markets. Then we continued up until May. We came up with the flowers, and that's the current business we have right now, Tea Sisters, which is the treats and gifting business. And then we also had our podcast in 2023 of Jan. We had to close that down because then our book launched in May of 2023 because we're just too busy, and yes. So now we currently have our book, our gifting business, and our flower business. We have tried our best to separate our personal lives from our business lives because we have realized that if we combine them, it's just very messy. Because I won't lie, in the beginning, we were just talking about business even when we were just hanging out together. And it does affect one's relationship with another because it's like, are you only talking about business? However, we decided to just separate business time and have proper business meetings. And then when we're resting. So that's what we've done. Kambe inkqubo enjongo ikuxhobisa abafundi ngezoshishino sele iqhuba kumazwe athe kratya ku-40. I-Student Advancement of Global Entrepreneurship ikhuthaza oosomashishini abatsha ukuba babe nengqondo yoshishino ngenjongo zokuphuhlisa uqoqosho kwanokudala amathuba engqesho. What we are doing is that we focus on entrepreneurship in schools, making sure that the youngsters, while they're still in school, they do not just learn about entrepreneurship, but we actually give them an opportunity to start practicing it. Kambe ezintwazana zilungiselela ukuntingela eTokyo kwelaseJapan ukuya kukhuphisana kwiqonga lehlabathi kukhuphiswano iGlobal Entrepreneurship World Cup kwiveki ezayo, ngelixa ziza kufumana ithuba elityebileyo ke lokuncanca ulwazi kwezinye iinkcubabuchopho kwezoshishino. Umqeqeshi Bafana Bafana uHugo Bruce ubhengeze iqela lakhe lethutyana elinabadlali abangama-38 eliza kuqobisana neUganda kwakunye neSouth Sudan kwimidlalo emibini enyanga ezayo yokuzibekela indawo kwitumente yeAFCON. uHugo Bruce ubagcinile abadlali bakhe abaninzi ababekho kwitumente yeAFCON eyayibanjelwe eIvory Coast ebutsheni balonyaka nalapho bathi bafikelela kwi-semi-finals zale tumente. uRonwen Williams nguye unozinti onamava ze kubekho uSipho Tshayine weOrlando Pirates kwakunye noVeli Mothwa noRicardo Goss. Ijongwana uRelebohile Mofokeng uphinde wabizwa kwakho kwaliqela ityeli lesibini. Ukanti uSiyabonga Ngezane nowadlala kakuhle kakhulu kumdlalo weZimbabwe neNigeria naye ubiziwe kwaliqela kwakunye noTeboho Mokoena, uThemba Zwane noPercy Tau. Kukho nomtshakazi ke kweliqela lasekhaya uSimon van der Duvenboden oneminyaka engama-22 ubudala nodlala kwiligi yaseNetherlands. Le jongwana yazalelwa eNetherlands kodwa inomnombo weli loMzantsi Afrika kwaye ineziqinisekiso zobuzwe ezimbini esalapha eMzantsi Afrika kwakunye nesaseNetherlands. iBafana Bafana kulindeleke ukuba idlale neUganda ngomhla wesithandathu kwinyanga ezayo ze idlale neSouth Sudan ngomhla we-10. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Dibabe kasibini kuwe qwathikazi noma mzangwe deskeni yenu yendaba ndikubulise nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mnaki igama lam kuThabile Makhaphela ndikwasebathenjini nantsi kaloku imozulu leyo ke siye siyiphawule kaloku kokuqala lamfanekiso wethu ke wamafu imvula imimoya kuyatshisa eMzantsi Afrika ngamandla phaya komntla mpuma kakwesiyabona phaa koPretoria futhi ekseni salicwenge bevuka nje ngala 10 degrees bayivale kamandi futhi imini yabo ko28 degrees ophole nje kakuhle amaqondo wakho aphantsi naphezulu sivule babukele wam phaya kaloku lokuqala empuma koloni njengapha korhafu ekseni imandundu lamozulu ngamafa abhudla nomoya futhi ngala 5 degrees bayivale bayisoke imini futhi ngo26 degrees xa siqolasela ke mbuku yapha ekhaya kokubanzi kumbindi apha eMzantsi Afrika njengaphaya koVelcom kuhlana noko phaya ekseni ngala 7 degrees liyavela ilanga phaya liphume kube kuhle kamandla futhi ngo27 degrees. Nansi ke bethini imozulu yethu phaya ephondweni lethu liphalo kulona entshona koloni kwimpuma yalommandla Beaufort West umzekelo phaya ukhona 10 degrees phaya ekseni futhi bayivala bikiwe amafangepha ngothusuye phaya ngala 19 degrees phaya ngorhatya kanti ibone ephondweni laseNorthern Cape baphila ngolhlobo nansi imeko yaba ngo9 degrees phaya Upington kuyatshisa futhi imandla mozulu yonke futhi icwengile ngo27 degrees phaya ebusuku kuRuman kuyabanda kancinane nje ekseni ngo6
kanti imozulu phambukele ephondweni lase-north west ngomso njengaphaya koTosca nengingezi kufuphi phaya bevuswa sisibhozo kutshise ke phaya futhi xa beqhuba nosuku ngala 30 degrees naphaya ko-Vryheid kusekuhle nje yonke imini apho sikhoyo thina siphi siserhawutini bethu namazantsi futhi Springs kuyabanda ekuseni futhi bevuswa sesasithandathu sibona pha licwenge liphuma ilanga pha naphaya koJohannesburg kuyafana ngala 26 degrees kanti ke mbukelo wam xa sijonga ngokubanzi phaya ephondo laseLimpopo ngomso phalaburwa phaya nommandla okufuphi kula 11 degrees ekuseni intle imozulu phaya emini xa beyivala isuku lwabo ko-29 degrees Thohoyandou ku-11 bukele ekhaya sihla njalo kaloku futhi iphondo lethu liphike lona lisempumalanga Middleburg umzekelo phaya kuyabanda nyani ekuseni ngo-7 kodwa ke bukele iguquka imozulu kube kuhle ngamashumi nje khatho sesithandathu kuyabanda esikhukhuza ngoku sibukele ekhaya mandiyivale ndiqole imozulu phaka lokhu KwaZulu-Natal Ladysmith phakuhle ekuseni futhi ngo-16 degrees kube ntlepela phaya futhi xa bevala imini ngamashumi kuyabanda eVryheid ngo-8 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole Kamnandi mawethu.